Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, wa ba'du. Hadirin teungku-teungku, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat berbahagia nyoe, mari oleh tanyoe tabaca dan tadeungoe saboh perkataan daripada salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan sebagai khadim pelayan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat yang tidak pernah jauh dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu beliau bernama Anas, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Anas ibni Malik, berkatalah Anas ibni Malik radhiyallahu anhu. Beliau sebagai khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kheun beliau, "Innal arda yunadi kulla yaumin bi asyri kalimatin." Sesungguhnya bumi, bumi ini, dia menyeru, tunadi, dia menyeru, memanggil, bahkan memekik, karena banyak daripada penduduk bumi yang tidak patuh atas seruan daripada bumi. Ha, kita tidak pernah mendengarnya, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ilmu pengetahuan yang diberikan oleh Allah hanya sedikit kepada kita. Ya, kon ban geutanyoe hana tateupeue, berarti nyan hana. Kon berarti geutanyoe hana tadeungoe, berarti nyan hana. Itu tidak ada di dalam ajaran agama kita. Banyak hal-hal yang tidak kita ketahui karena sedikit pengetahuan yang diberikan oleh Allah, tetapi itu ada. Maka beliau mengatakan, bumi ini dalam sehari, yaitu menyeru kita, iyana, menyeru kita bi asyri kalimatin, dengan 10 perkataan, dengan 10 kalimat. Wa taqulu, dan dia berkata, "Ya ibna Adam, tas'a ala dhuhri wa masiruka fi butni." Yang pertama, dia memanggil kita, "Wahai anak Adam, engkau berjalan, ya, ila kulli jihatin, engkau berjalan kepada semua arah." Tajak lé gata u timu, tajak u barôh, tajak u tunong, jak sabe-sabe gata jak. Selama engkau masih hidup, engkau berjalan di atas punggungku, ala dhuhri, atas punggungku, engkau berjalan atas punggungku. Tetapi ketahuilah, wa masiruka fi butni, tempat kembalimu nanti di dalam perutku. Uroe nyoe kajak ateueh rhueng lôn kheun bumoe. Kawét-wét di ateueh rhueng lôn kheun bumoe, tapi ketahuilah tempat kembalimu itu di dalam perutku, tidak ada lain. Nanti, sebagaimana Allah berfirman mengingatkan, "Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madzkura." Bukankah manusia itu telah datang suatu masa yang mana masa itu dia tidak pernah disebut oleh orang, namanya tidak terbayang, wajahnya tidak terbayang, bahkan tidak terpikirkan dalam pikiran orang, kita akan datang ke atas permukaan bumi ini. Tapi nantinya pun satu saat dia akan kembali sebagaimana semula, dia tidak pernah pula disebut oleh orang. Ya, lupa di dalam ingatan orang. Ke mana kembalinya? ternyata telah kembali kepada asalnya, yaitu fi butni, kata bumi, kamu akan kembali ke dalam perutku. Purut-purut bumi, uruek nyang geutanyoe kalon, ya, nyang uruek nyan hakikatnya raudatun, kebun, min riyadil jannah, kebun syurga, atau uruek nyan hakikat jih hufratun, lobang daripada lobang neraka. Walladzina amanu wa amilus shalihat fahum fi raudatin. Orang-orang yang mengerjakan amal saleh, beriman dan mengerjakan amal saleh, mereka di dalam kebun. Ya, bukan hanya ketika masuk dalam syurga, tetapi ketika di dalam perut bumi, hakikatnya mereka berada dalam kebun, tapi itu dengan ketentuan beriman dan mengerjakan amal yang saleh. Walladzina kafaru bi ayatina, walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, fa ulaika fil adzab. Mereka dalam azab. Walau itu hanya lubang, ya, tetapi itu ternyata satu lubang daripada lubang neraka. Maka diingatkan oleh bumi, hendaknya hati-hati ketika tanyoe tagilhô rhueng bumoe nyoe, karena singoh akan tatamong di dalam pruet bumoe nyoe. Kheun Saidina Abu Bakar Siddiq, "Man dakhalal qabra," siapa yang masuk kubur, "bila zadin," dengan tidak membawa amal yang saleh, perbekalan, "faka'annama rakibal bahra bila safinah," maka sama that-that bagaikan orang yang mengarungi laut dengan tidak ada kapal, tidak ada perahu, cukup saban. Tabayang ju cukup saban, ka'annama, taukid tasybih. Sama that-that. Bayangkan tabloh, bukan taarungi laut, tidak ada perahu. Maka tidak bebas, pasti akan tenggelam. Ya. Saboh. Yang kedua, "Wa tafrahu ala dhuhri wa tahzanu fi butni." Nah, yang kedua, "Wa ta'si ala dhuhri wa tu'adzabu fi butni." Engkau bermaksiat kepada Tuhanmu. Engkau mendurhakai Tuhanmu atas punggungku, ateueh rhueng lôn. Ingat, wahai ibnu Adam, wa tu'adzabu, engkau akan diazab nantinya besok, ghadan, idza kunta fi butni, ketika engkau berada dalam perutku. Uroe nyoe ka maksiet, ka maksiet keu po. Ka durhaka keu po ateueh rhueng lôn, mangat that-that ka durhaka keu po. Tapi ingat, besok kamu akan disiksa nanti di dalam perutku yang kedua. Preh, lam pruet lôn singoh, teukatamong lam pruet lôn, singoh akan geuazab oleh Allah, ya, po gata, karena uroe nyoe gata tamaksiet keupada po. Peue makna jih, hai ibnu Adam, bék ka maksiet keu po. Meunyoe ka teupeue nyoe, lôn nyoe teumpat gata, ka tamong, hinoe akan diazab oleh Allah. Inna ladaina ankalan wa jahima. Sungguhnya di sisi Kami ankalan, belenggu-belenggu sangat berat, tidak mampu dipikul. Kalau salasila wa aghlala, rantai belenggu yang diikat pada kaki dan pada tangan. Tapi Allah berfirman, "Angkala," ada belenggu-belenggu yang sangat berat. Coba bayangkan, jinoe na beusoe, kadang padit ton beusoe nyan, peuduek, geupeuduek ateueh rhueng, ateueh takue, teubayangkan. Jangan, apalagi bék ilée geutanyoe untuk bergerak, untuk berjalan, bergerak tidak mampu. Allah telah mengingatkan, di sisi Kami ada belenggu-belenggu yang sangat berat, wa jahima, dan ada api yang sangat panas. Lubang nyan apui tamong geupeugah, lubang. Kon uroe kiamat, lubang kubu, apui-apui. Ya, maka kheun kubu dipeuingat tanyoe kheun Anas bin Malik, Tamak cit keu Po ateueh ureuëng lôn, preh singoh geuazeueb lé Po lam pruet lôn. Wa tadhaku ala dhuhri, nyang keulhèe, wa tabki fi batni. Kamu tertawa atas punggungku, nanti menangis dalam perutku. Uroe nyoe kakhém ateueh ureuëng lôn. Ha, kakhém, geumbira, seunang, kakhém-khém ateueh ureuëng lôn. Tapi tunggu, nanti dalam perutku kamu akan menangis. Makanya Allah mengingatkan, ya, "Falyabku katsira wal yadhaku qalila." Hai hamba lôn, hendaknya engkau banyak menangis dan sedikit tertawa. Andai pun kita tidak mampu menangis, maka kendalikan agar jangan banyak tertawa. Karena tertawa itu pun bisa mengeraskan hati. Han hai tem teuklik di tanyoe. Tapi kendalikan agar jangan banyak tertawa nanti di dalam kubur, sebagaimana kata bumi, kamu akan menangis sendiri. Ya, kan taklik lé gata sidroe eunteuk lam kubu, hana soe deungoe, hana soe peureumeun nyan, ranggong lam kubu. Nyang keupeuet, wa tafrahu ala dhuhri, engkau. Keulimong, engkau geumbira di atas punggungku, wa tahzanu fi butni, engkau akan gundah merana nanti di dalam perutku. Ha, jinoe gata geumbira, seunang that-that. Na seunang ngon nikmat Allah, na seunang dengan, peue makna, dengan kesombongan. Bak sombong na seunang cit. Na seunang dengan kesombongan, na seunang khial, kheun khayalan. Ya, teuh seunang khialan. Teuh tatamong moto na ureuëng buka moto, teuh tateubiet moto na ureuëng buka pintoe moto, na saboh keseunangan tapi khayalan. Kemudian watée tajak tanyoe ibaréh ijaga teuh ngon seunjata. Lheueh nyan jeuet talat pangkat ju pat-pat nyang galak tanyoe, bak bahu ureuëng jeuet tapeutreun teuh nyang galak tanyoe. Nyan na saboh keseunangan dia. Tapi kesenangan itu sirna, hakikatnya tidak ada. Ya, uroe nyoe gata seunang, ya, tapi singoh watée gata tatamong di dalam pruet lôn, tahzanu, engkau akan sedih, engkau akan merana, ya, kesedihan di dalam perutku. Maka artinya ingat, ya, bék leupah that seunang, wahai ibnu Adam, uroe nyoe eunteuk, ya, kan taklik, eunteuk akan teudih gata lam pruet lôn, ya, dengan tidak ada yang melihat, tidak ada yang membantumu. Seulanjut jih kheun lé kubu, "Wa tajma'ul mala ala dhuhri wa tandimu fi butni." Engkau sekarang mengumpulkan harta atas punggungku. Uroe nyoe sapat lé gata harta ateueh ureuëng lôn. Macam-macam sapat. Na haleue, na hareuem. Macam-macam sapat. Eunteuk trok lam kubu, eunteuk trok lam pruet lôn, tilah keuh. Ya, ternyata ata kapeusapat nyan, "Walam tunfiqhu fi taatillah," nyang ata kapeusapat nyan hana ka infak, hai aneuëk Adam, pada taat Allah, nyan eunteuk tilah keuh. Nah, nyang hana tilah keuh meunyoe ka infak bak taat Allah. Maka Allah na neupeuingat tanyoe, pertama seumayang nyang bék tasia-siakan. Wa aqimus shalah. Nyang keudua, zakeuet, wa atuz zakah, nyang keuwajiban. Geuingatkan sigohlom tamong lam kubu. Nyang keulhèe, wa aqridullah qardan hasana, yaitu seudeukah biasa, utang kepada Allah ngon utang nyang baik, maknanya hartanya halal, jangan harta haram. Han geuteurimong lé Allah taputang keu Allah harta haram. Semua yang kita kerjakan itu kecil geupeugah lé Po, akan geubalah oleh Po dengan tidak terbayangkan. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah huwa khairan wa a'zama ajra." Apa yang kamu lakukan hari ini untuk dirimu, nanti akan engkau peroleh. Semua itu lebih baik dari apa yang engkau kerjakan. Lebih agung, lebih dahsyat daripada apa yang engkau kerjakan. Diingatkan, ya, oleh Allah. Tapi apapun yang engkau kerjakan, ketaatan, berbagai macam ketaatan, Allah mengingatkan, Kamu jangan lupa istighfar kepada Allah, wastaghfirullah. Apapun ketaatan yang kau kerjakan, karena ketaatan nyang geutanyoe peubuet bisa itamong ujub, bisa itamong ria, bisa itamong macam-macam yang dapat mencacatkan, merusakkan ketaatan, maka Allah neuingat, wastaghfirullah. Ya, lakée ampun kepada Allah. Ya, walaupun berbagai macam ketaatan, itu pun untuk menunjuki bahwa kita lemah, kita tidak ada kemampuan apa-apa, kita mengakui dosa salah di hadapan Allah. Itu lebih baik daripada kita menganggap diri kita sempurna. Walaupun hana dosa, Nabi hana dosa, istighfar Nabi hana kureueng paih Nabi 70 goe siuroe simalam. Ayah, neupeumeu'ah desya lôn, Ayah. Hana desya, ikot seunang, Ayah. Siuroe limong goe lé aneuëk nyan watée woe, neupeumeu'ah desya lôn, Ayah, beuh, icôm jaroe Ayah. Hana salah meubacut, teunang até Ayah cukôp brat. Neupeumeu'ah desya lôn, Mak, beuh, seupôt pih meunan jih. Lheueh uroe watée woe pih lagée nyan. Malam pih lagée nyan, limong goe siuroe simalam ilakée meu'ah bak mak dan ayah. Kiban até, teunang-teunang até ayah. Padahai meubri ôk dan salah. Maka Allah neupeugah, "Wastaghfirullah." Andai kata pun kamu tidak bersalah, tapi selalu mohon ampun kepada Allah. Ha, Allah sangat, ha, bukan sangat galak. Ha. Kemudian selanjut jih, "Wa ta'kulul harama," engkau memakan yang haram atas dhuhri, atas punggungku. "Wa ta'kulukad didanu fi butni." Nanti engkau akan dimakan oleh cacing di dalam perutku. Uroe nyoe, ya, gata tapajoh nyang hareuem ateueh rhueng lôn. Haram nyang engkau makan jadi darah, haram nyang engkau makan jadi daging. Ya, kemudian darah dan daging itu nanti akan dimakan oleh didan, akan dimakan oleh ulat di dalam perutku. Ini peringatan daripada bumi tiap-tiap hari. Pajoh ju kheun bumoe, pajoh ju uroe nyoe. Eunteuk ubena daging gata akan dipajoh lé cacing tanah. Hana meukon pih cacing tanah nyan, tiep ka jiteupeue nyoe ka trok makanan. Tiep ka jiteupeue jih, ngon-ngon ihôi geupeugah. Ipat mangat that-that makanan ka trok. Hari keutujoh seulanjut jih ka ipajoh. Ha, maka daging, darah, hati, perut dan lain-lain, semuanya jadi makanan didan, makanan ulat. Wa takhtalu, selanjutnya engkau itu takhtalu, takabur, engkau membesarkan diri, ya, ala dhuhri, di atas punggungku, wa tadhillu fi butni, engkau akan jadi hina nanti dalam perutku. Kata kubur, hari ini engkau takabur, membesarkan diri. Meunyoe makna takabur, batrul haq wa ihanatun nas. Menolak kebenaran dan menganggap remeh, menganggap remeh akan manusia. Itu takabur, menolak kebenaran nyan ulée takabur. Ha, kemudian menganggap remeh manusia, nanti kamu di dalam perutku jadi hina. Ha, lam pruet gata jadi hina. Hana hareuga lé. Nyang nampak nyang deuh tanoh kuneng. Ijak leumo gila-gila tanoh nyan. Ijak binatang gila-gila tanoh nyan. Ujeuen, rhot ujeuen, ilôb tanoh nyan u dalam. Bau dalam sangat menyengat, busuk menyengat. Nah, berapa hargamu ketika kamu masuk di alam kubur? Dit na harga ketika di dalam kuburan. Sampai geuboh contoh, geuboh contoh, nyoe geuboh contoh. Ya, geuboh contoh bukan al-alim. Ureuëng na ilmu dengan tidak ada mengamalkan ilmuna bagaikan kuburan. Ya, geuboh contoh. Artinya dalam kuburan tengkorak, dalam kuburan teuleueng, Dalam kuburan bau busuk, nampaknya hayeue deuh jih gét. Ha, pulom kuburan-kuburan yang dihias di atasnya. Tapi dalam jih hakikat jih, yaitu tuleueng, kemudian tengkorak. Ha, begitu perumpamaan orang ada ilmu, tidak mengamalkan ilmu, nampaknya hebat. Ha, deuh luwa cukup hayeue, penampilan cukup hebat, dia alim. Tapi hakikatnya bagaikan kuburan di dalam batinnya, hakikatnya tengkorak geupeugah. Di dalamnya hakikatnya busuk. Ha, kemudian bangkai di dalam kuburan, itu tamsilan. Artinya dalam kuburan nyang keu ata nyan. Ya. Kemudian, ya, ikheun lom lé kubu, "Wa tamsyi ala dhuhri." Engkau berjalan masruran, gembira, dalam keadaan gembira atas punggungku, wa taqa'u hazinan fi butni. Nanti engkau akan turun, akan menempati dalam keadaan gundah, ya, dukacita di dalam perutku. Uroe nyoe kajak ateueh rhong lôn dalam keadaan gembira. Eunteuk watée katreun lam pruet lôn, droe keuh dalam keadaan gundah. Ya, dalam keadaan gundah. Ya, dalam keadaan sedih. Wa tamsyi, sekarang engkau berjalan, fi nuri syamsi, dalam cahaya matahari, wal qamar, dan cahaya bulan, was sirat, cahaya lampu di atas punggungku, wa taqa'u, nanti engkau akan jadi, fi dhulumat, di dalam berbagai macam kegelapan di dalam perutku. Uroe nyoe tajak lam mata uroe, cahaya mata uroe peungeuh. Buleuen ketika malam, kemudian lampu ketika malam. Tapi nanti, kata kubur, engkau akan berada di dalam perutku, fi dhulumat, meutindih-tindih kegelapan. Ya, kon saboh kegelapan, meutindih-tindih kegelapan, bukan hanya satu kegelapan, karena tidak ada lubang yang bisa masuk cahaya, lam yakad yadahu yarah. Andai kata tangan diletakkan di depan mata, maka mata tidak dapat melihat tangan. Nyoe akan katamong eunteuk lam pruet lôn geulap that-that. Jinoe jeuet kajak aju lam mata, cahya mata uroe, kheun bumoe, lheueh nyan cahya buleuen, cahya lampu. Terakhir, wa tamsyi alal majami' ala dhuhri, engkau sekarang berjalan alal majami', tempat-tempat berhimpun manusia, ramé keuh. Kamoe sapat ka duek-duek ramé-ramé, ka khém-khém, ka peugah haba, tapi tunggu saatnya, wa taqa'u wahidan fi butni, kamu akan jadi seorang diri di dalam perutku, tidak ada yang menemanimu. Sekarang banyak yang menemanimu, kamu berkumpul pada tempat-tempat ramai, tapi ingatlah, nanti tidak ada yang menemanimu. Itu kata kubur, kata bumi. 10, kheun Saidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan, ya, ubé nyang teuingat tanyoe jadi pelajaran kepada tanyoe, jadi renungan kepada tanyoe, bahwa apapun, kemanapun, dimanapun geutanyoe berada, bahwa sebenarnya kita sedang menunggu untuk masuk ke dalam lubang itu. Beutôi jih nyang keu nyan, untuk tapreh tatamong dalam lubang nyan. Hana laén sebagai yang membahagiakan tanyoe kecuali uroe nyoe, yaitu dengan kesungguhan tanyoe takerjakan peue nyang geuyue oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inoe mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.